Penaq mun pahala beliau, bahagia jarin sore niki. Mudah-mudahan beliau tekicanan sehat. Tekicanan jodoh bahasa. Sanggup, Empuk, bejodoh. Sehat, dia cukup niki luar biasa. Istiqomah dalam beribadah, taat jok neneq, wah mangkin cukup wah niki, nggih. Mudah-mudahan tekicanan lamun dateng ajal, ajal niki tekicanan lamun dateng ajal suatu saat husnul khatimah. Tepinaq dua penenteng niki kiri kanan, araq dua jumlahan, kentok araq dua jumlahan kiri kanan, terus biwih araq sekeq. Adeq saq penoq-penoq entah tiaq serminan segala sesuatu, segala sesuatu saq mut serminan, mut bait iktibar pelajaran dari kekuasaan Allah. Penoq maut pelajaran, sere penoq maut hikmah. Kentok adeqn saq penoq dengah nasehat, dengah firman-firman dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeqn saq biwih araq sekeq, ndeqn penoq raloq raos. Nike. Adeq saq penoqan ngengat, penoqan ngendeng, sekediq unit ngeraos. Berarti maksudnya sabar. Baruq ndeq tontoq sabar, wah. Beduin dua, anu, sebiniqan, selakiqan, sabar. Pire sebiniqan? Sekeq. Oh, ndeq mam beduwe sebiniqan pelungguhn. Anda ini belum punya istri. Yo, nunasan, tekene menjorak bae aneh. Ndeqman paham tiang, serius ndeq paham maksud. Mam beduwe istri pelungguhn Mukarram. Lamun dua pun ndeqman, lamun beduwe telu barulah sah tiang pelungguh samin punya istri. Lamun sekeq berembe iswan, lamun dua istu, kalau tiga istri. Ya ampun sah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masih seger, alhamdulillah. Alhamdulillah masih sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi ja'alal ilma arfa'a sifatil kamaliyah. Alhamdulillah alladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amali. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang dewek tiang muliakan, ayahanda, selapuq wah niki jaq. Amaq-amaq, terutama saq ngebine majelis niki. Mudah-mudahan beliau tekicanan keberkahan, tekicanan rahmat, dipermudah selapuq urusan, telancaran rezekin. Inaq, amaq, tuaq saiq, semeton kadang jari, rahimakumullah. Jam 5 kurang 10 menit. Oke? Oh ya, telat jam niki berarti error. Kurang 10 leq niki. Ngelungsur waktu boyaq keberkahan, nggih. Mangkin yat bahas kitab Mukasyafatul Qulubi. Kitab eleq bab saq ketelun tentang sabar. Tidak lupa, ndeq tiang nggak lupa untuk mengingatkan tiang pelungguh samin, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi atas nikmat napi? Nikmat iman. Nikmat iman nike merupakan nikmat saq paling agung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nikmat selanjut, nikmat yang sangat besar dari Allah untuk tiang pelungguh sami adalah nikmat sehat. Sehat selapuq anggota tubuh. Alhamdulillah. Kosong. Kantong jaq ya kosong. Nikmat sehat niki siq beleq. Kemudian ada yang tidak kalah dari nikmat-nikmat tersebut, yaitu nikmat kesempatan saq tebeng side Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesempatan bahwasanya pelungguh sami masih diingat, masih disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika itu Allah memberikan taufik kepada tiang pelungguh sami, dan di dalam taufik berbaur dengan ruhnya, qalbunya, leq dalam atin terbesit terus leq dalam pikiran, oh, ngaji jelo Sabtu asar. Alhamdulillah, taufik tersebut bisa dijalankan oleh ruh dan jasad tiang pelungguh sami, sehingga tiang pelungguh sami saq mulih hadir memang benar-benar orang-orang yang dipilih untuk mencari keberkahan, untuk mendapatkan rahmat, untuk mendapatkan ilmu saq bermanfaat eleq tempat niki. Ndeq nape tiang pelungguh sami doang gara-gara hadir. Ada juga yang mau hadir, ternyata araq kendala, mungkin karena sakit ataupun ada urusan yang memang mudarat, ndeq mau, ndeq mulih hadir, tidak semata-mata mereka tidak dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq tebeng keberkahan kance rahmat melalui jalur saq berbeda. Niat saq yaq lumbar ngaji doang sampunan mauq pahala. Pahala niki 10 kebaikan, karena di dalam hatinya sebelum melumbar juk tempat niki sudah ada niat untuk pergi mengaji, menuntut ilmu. Inget basen ibu tang baruq niki, sehat badan, sehat kantong. Sehat kantong. Eleq dalam kitab Ta'lim Muta'allim, biasa bilang sore niki majelis taklim mutajah khusus asar niki santri saq nine, saq ngaji-ngaji langan luah-luah niki kadu montor langan, araq langan Lendang Are, jaoq-jaoq langan kanak-kanak niki ngaji sore. Dabit kitab Ta'lim Muta'allim. Kebetulan ye sampai pasal nuwiq dabitan kalam syair dari Ali bin Abi Thalib. Beliau menyampaikan, "Radina qismatal jabbar fina, lanal ilma walil a'dai malun." Basen beliau eleq sebuah syair tersebut, redeng ke sereda-redeng ke kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun Allah memberikan tiang, saya, tiang pelungguh sami bagian berupa ilmu, tidak berupa harta. Walaupun orang lain yang tidak melakukan ibadah ataupun orang lain fasik, selalu bermaksiat, walaupun bermaksiat, tetap dilancarkan rezekinya dan rezekinya pun berlimpah terhadap orang tersebut. Redeng, walaupun ndeq bedoe harte, laguq bagian adalah ilmu. Basen beliau. Fa innal mal, kembeqn karena sesungguhnya harta benda yafna an qarib, yaqn musnah dalam waktu dekat. Wa innal ilma yabqa la yazal, Pada hakikat ilmu niki yang tetep kekal abadi selama-lama sampai jelo kiamat. Mudah-mudahan eleq tempat niki nikmat kesempatan dari Allah, tetu-tetu tiaq bait ilmu saq bermanfaat, adeq jauqen sampai jelo kiamat agar bisa menjadi sumber pahala, sumber pemberat timbangan mizan di hari pertimbangan lemaq jelo kiamat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Karena pada hakikatnya, ketika orang memiliki harta benda yang begitu melimpah, walaupun tidak dekat dengan Allah dan sering bermaksiat kepada Allah, sering berkeluh kesah kepada Allah, ndeq niaq tesetop saq aran rezekin. Allah akan memberikan rezeki kepada siapapun, walaupun orang tersebut tidak beriman kepada Allah. Pada hakikatnya, walaupun banyak harta, itu bukan semata-mata nikmat kecintaan dari Allah, melainkan istidraj. Mudah-mudahan ndeq naraq kepeng laguq sabar ta. Laguq melet. Melet, ya Allah, sekediq gamaq. Sabar. Kesulit memang sabar niki. Mane-mane gamaq. Mane-mane gamaq, ya Allah, ndeq keman gamaq beli ni maeh gamaq. Hai, iya, manusia jaq nggih. Tebeng 100 mele 200, tebeng 200 mele. Manusia jaq arah. Hai, hai. Ndeq ini cukup. Siapapun. Ndeq niaq ini cukup. Tetapi alangkah baiknya kita tiang pelungguh samin selalu mengingat dari syair orang-orang alim ulama, nasihatnya, adeq tahta turab ramim, walaupun tulang benulangan eleq bawaq tanaq hancur lebur, laguq ian tetep irup, kembeqn dengan bedose pun an tetep irup, dengan bermaksiat juga an tetep irup, laguq bede entan irup lemaq leq jelo kiamat. Dengan berilmu soleh tetep irup, ndeq niaq tesentuh-sentuh siq api nerake ataupun sikse, laguq dengan saq bermaksiat tetep irup, laguq ian tesikse. Tetimplak depeng malik ken irup, mate irup, mate irup. Irup nganjeng, irup nganjeng, irup nganjeng. Ie doang ngan poroq siq dengan bodoh. Irup nganjeng. Irup nganjeng pade doang. Jari irup nganjeng ye pade meni doang. Maten irup, maten irup. Aye kene. Lamun nganjeng irup, nganjeng irup jaq apa entek kene. Wallahu a'lam bissawab niki. Allah. Wa dzul jahli, dengan-dengan saq bodoh. Pasen ulama mengingatkan tiang pelungguh samin, adeq saq iniq sabar, rede bae meno entan bedoe ilmu, maka ndeq bersyukur, padahal ilmu itu yang lebih besar keutamaan ketimbang harte bende. Asih melet mongon yo dah. Apa kan? Wa dzul jahli, dengan-dengan bodoh. Pasen ulama. Maitun. Wah jari mayit. Wa huwa yamshi 'ala tsara. Mayit yang berjalan di atas tanah. Mayit saq tokol leq atas teras. Dendeq jari mayit nike irup laguq mayit. Aten ye mate, pahale ndeq araq, wah ye mate, wah niki. Bagaikan mayat yang berjalan di atas tanah. Yudhannu minal ahya, mun paran diriq masih irup. nganjeng. Fahuwa adim, pada hakikatn ie musnah, eleq dunie musnah, eleq akhirat pun musnah. Ie pembahasa tuiq eleq taklim muta'allim. Pengajian asar niki, jelo Sabtu, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo tetep ngaji untuk asar nine mame njaq magrib taoqn. Mangkin mugbilin ndeq araq dengan ngajahan niki, kanak-kanak niki. Laguq syukur araq penggantiin ariq saq sekeq niki, saq nyampean leq bulan saq leq niki, Ustaz Sudes Hafizin. Ie doang jari genti leq niki ajah kanak-kanak niki. Karing seberaqan yaq berangkat ojok Saudi, langan Saudi langsung ojok Yaman. Mudah-mudahan tekicanan sehat niki. Ie pacu malik gagah. Gagah, ganteng. Ndeq mele lanjutan kalimat baruq niki, lamun kelanjutan, gagah, ganteng, meron jadah. Ini dateng kan bahaya niki. Soal Allah. Gagah terus penter. Berembe tu ariq, Wiq? Alhamdulillah, oh, syukur. Meno. Tiang niki betukaq endah laeq niki. Nggih, solawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan kalimat tersebut mauq fadilah karomah kance sir leq sore niki, terutama syafaatnya baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mangkin jam 5. Kuat masih melungguh, baruq saq melungguh, masih de kuat, Ibu? Mudah-mudahan tekicanan kuat melungguh. Melungguh teniki doang harus sabar, ngendeng harus sabar. Ya taat kepada Allah juga harus setia sabar. Mauq coba harus sabar. Mauq musibah harus sabar. Mauq ujian, macem ruen bentuk ujian harus sabar. Wajib, ndeqn harus, wajib tiaq sabar. Karena eleq dalem kitab, qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi karamatihi wa bi sirrihi wa bi barakatihi fid daraini, amin. Man arada ayyanju min adzabillah. Hai, hai, ibu saq mele, saq kayun. Hai, hai, saq kayun selamet eleq azabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yanala tsawabahu, adeqn mauq saq aran pahale. Mele ndeq pahale? Mele pahale. Lamun kepeng jaq, mbe tepeleq, kepeng atau pahale? Deduaq, ndeq sekeq doang, deduaq mun bau, lamun sekeq jaq pocol juluq ne. Tetapi yang diutamakan adalah pahala. Kedua, kepeng. Deduaqan jari. Laguq saq paling beleq napi? Kepeng. Lah, lah, bahaya niki. Pahale, inget niki, pahale. Pahale. Wa yanala tsawabahu. Adeq saq mauq pahale langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rahmatahu, dan agar mendapatkan rahmat dari Allah, wa yadkhula jannatahu, agar mendapatkan surganya Allah, napi harus yat gawe? Falyanha nafsahu, adeqn saq jagaq nafsu. Mbe tepeleq jarin, pahale atau kepeng? Deduaqan, ndeq teman jagaq nafsu, masih tenteng isiq nafsu. Tiang pun meno kepeng endah. Lamun tiaq pikir, lamun tiaq mikir nafsu. Hawa nafsu. Karena hawa itu keinginan, saya ingin uang. Penoq raos jarin. Lo, lamun ndeq naraq kepeng, ndeq toko mangan. Lamun ndeq naraq kepeng, berembe entan kiaq iniq beli eni, beli eno. Nah, ni zaman modern, mele saling hubungi kance semeton, pisaq, keluarge, segale macem. Lamun ndeq tehubungi, lon berembe cerite, dadah, ngono. Harus ibu kepeng. Berembe entan ibu kepeng. Kecerewet, jadah. Nah, iye nah, cerewet gati tejari. Itu bentuk daripada hawa nafsu. Saq mbe langan terbentuk kalimat-kalimat niki ndeq tahen langsung, wih, bekuar-kuar, nyunyu, ni macem. Penuh dengan alasan. Napi landasan? Leq dalem diriq niki araq empat saq aran sipat tercela saq paling berbahaya. Nah, ye doang membahas, ye mbe tebahas niki. Saq pertame laeq niki al-bahimah, bahimiyah, sipat kehewanan. Hewan no milen menggonggong doang, meno. Itu ibaratnya ketika kita banyak bicara, banyak mengeluh, semua dibuat menjadi baik, pada hakikatnya ndeqn solah, laguq mun pinaqn jari solah. Kemben alasan. Ye aran hawa nafsu. Borong tiaq mauq pahale surgen Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau kita masih mengedepankan hawa nafsu. Falyanha nafsahu an syahwatid dunya, adeq tiaq jagaq nafsu eleq keinginan-keinginan dunia. Saq mbe keinginan dunia, keinginan dunia harus tekejar, tetapi sesuai dengan takaran syar'iyah, hukum syariat. Niki kan langan kelemaq begawean, boyaq kepeng, bilang jelo, bilang malem, hai ndeq melet kepeng, tiang doang saq nyampean ngebeng nasehat doang melet kepeng. Engat ruan kepeng 100 mate, beaq langsung. Wah kejo ngangen nek mae, ni, terus. Hai ndeq melet, selapuq melet kepeng. Akan tetapi harus untuk diingatkan kepada diri tiang pelungguh sami, ndeq-ndeq sampai terbawa emosional karena syahwat tersebut. Bilang jelo, bilang malem boyaq kepeng. Kanggun, kanggun dengan sebab alasan. Jangan sampai ketika kita mencari harta benda, muq lupaq tojok neneq. Nah, muq maksud tek mangkin bilang jelo, bilang malem boyaq kepeng, laguq iye penyebab gara-gara lupaqan beribadah kepada Allah. Iye doang jaring karena sifatnya mencari uang terus, baruq bedoe masalah musibah, ndeq tao sabar, langsung mengeluh, sekediq entan ndeq tebeng kepeng doang mengeluh. Araq coben mengeluh, araq bedoe musibah mengeluh, merase paling kenaq unin ngeraos terus mesaqan. Tenasehati sabar gamaq. La ilaha illallah, betun mate maku yang peringet wa penteran aku nak unin. Itu kenyataan manusia. Ndeq tao jagaq diriq. Karena dia mengedepankan nafsul ammarah bisu. Borong jarin mauq pahale, berek mauq jarin. Wal yasbir ala syadaidiha wa masaibiha. Adeqn saq bersabar atas kesulitan saq niken mauq kance bersabar eleq musibah, iye saq paling penting. Sampun tok sampean niki, oh, ndeq wah leq niki tok sampean, leq majelis Al Mukarram Tuan Guru. Ah, Tuan Guru dangun niki empuh niki tiang. Ya, amin. Ni dalam fil lughah niki, dalam bahasa niki nggih, dalam bahasa tiang, tuan, terus guru. Guru beliau, guru SD ngajahan. Ah, apa tu salah tiang pun Tuan Guru? Lamun haji jawab juluq meno. Momot sekediq. Karena banyak ikhtilaf ulama. Nah, Tuan Guru jaq nyocok meno. Araq sopoq kisah. Beliau bernama Syekh Abdurrahman bin Adham. Ye doang isin pokok beliau niki, Syekh Abdurrahman bin Adham. Ye doang taoq penoq isin kitab-kitab, ye doang isin, namun beliau doang. Karena memang banyak hikmah dari pengelampan hidup beliau. Makanya banyak alim ulama yang mengarang kitab selalu mengambil hikmah dari perjalanan kehidupan seorang yang alim bernama Syekh Adham. Ibrahim bin Adham. Bedoen budak araq 20 budakan. Mudin tao ngaji. Akhir budak mun ajah ngaji ndeq taoq dengan penuh kasih sayang, tetu-tetu ntan runguq rawat munajah agame, ndeq nuah butuh imbalan, berembe ntan yaq tebeng kepeng, aran jaq budak. At boyaq amplop, ndeq tao boyaq amplop leq budak, ndeq butuh boyaq kepeng, ngono. Ngaji tetu-tetun ikhlas. Dan sampai pada akhirnya 20 budak niki pahaman agame, dengan pahamnya 20 budak leq agame, langsung ngen temerdekean isiq beliau Syekh Ibrahim bin Adham. Ketika 20 budak tersebut sudah dimerdekakan, suatu ketika araq salaq sopoq eleq 20 dengan niki berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terjerumus malik aran jaq manusie, ndeq mungkin kenaq doang, ndeq mungkin pacu doang, araq bae waktu siklus, nggih. Siklus niken leq atas, terus pindah nojok bawah, taek, mate, taek, mate, ngono. Ate kene. Rajin, ndeq mungkin rajin doang. Muq terjerumuslah salah satu dari 20 budak tersebut ngenem sampai en mabuk, pas en mabuk niki lampaq noleq, eleq langan mun dait dengan langsung nempuh, "Ya rijal, ta'al hina." "Eh, aneh dateng jok ete dengan." Waq sampean leq niki, ndeqman. Waq sampean menu mangkin. Ni araq selembar soal niki, bareh sejam setengah lebih ni. Dendeq setutuq, aden saq anu, harus selesai. Penoq laloq, bareh penoq laloq, lupaq ada masalah. Mun nempuh dengan niki, kembeq nempuh, ndeq tao lampaq, wah teler, mabuk, inget ruen rurung nike, wah kelok-kelok, padahal lurus maraq lurung lurus, wah ndeq naraq pengkol-pengkolan. Akhir mun nempuh, dateng dengan saq tempuh no. Pas dateng, hari ni ilal bait, aneh kembeq peretoq kejok baling, kunin. Aoq enteh, peretoq melangan jok baling. Mun tetenaqan, lampaq, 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 akhir lalo jok atas kubur lain tetenaq. Pas nyampe kubur, muq sadar. Ini engkeq sadar dengan mabuk tie cerite leq dalem kitab niki. Ini sadar, gara-gara berembe-rembe ke mabuk, temu tenjot sadar dah. Maraq julun malem niki araq dengan niken berembe meno, ndeq si mabuk sih. Niken berembe ndeq anu, lampaq eleq kubur tojak niki, muq samping naraq jin mun foto terus, muq penggitan ruen leq foto wiq julun malem. Muq kengat ruen lah, iye aran ruen. Nine malik julu belo sampe naen. Bau sin foto, menontan anu sadar total, langsung ngerajang hebat dan kesur dengan isi ketakutan. Laguq sempat dan foto. Ya Allah, bani laguq takut, takut laguq bani. Apa kali mabuk niki nyampe kubur lain tejauq, yok makaq sirin peteng rurung, perasaq lemuk jok bale keno ya penoq ruen dilah-dilah laguq ni sirin peteng taoq takaqan. Sirin pedasan muq ternyate kubur kegedeken saq tutuq-tutuq wah dengan mabuk niki langsung nampes dengan saq ato ngenjok kubur. Menontan tetempeleng ngaraq pecut langsung ngen pecut ten sabar tetep. Siq tetep sabar, ndeq naraq taoqan ucapan kalimat-kalimat tercela leq dalem diriq. Lamun tiang pelungguh sami muah tulung dengan, muq ndeq naraq adat dengan tetulun, berembe angen. Mut sumpaq anu ah, paling kasar leq bon dunie no kalimat mut sugulan. Wajib penuah niki. Rate-rate. Kurang ajar, segale macem wah nike mun sebut, ndeq naraq adat menontak tulung laguq ndeq naraq baitan. Tetapi beliau berbeda. Syekh Ibrahim bin Adham menontan tulung dengan tepecut dan sabar total, ndeq nuah sugulan kalimat-kalimat tercela. Tegetek langsung ngen bejawab beliau, "Ya kembe tenaq menjok balem? Embe jaq balem? Ye balem ni, hadza baitukal haqiqi, ye balem saq hakikat, ye am tulak doang ojok kubur," basen beliau. Sirin tegetek ngondok janda, hei, nentolok sirin anu. Tomet-tamet, teicaq emok. Pas kejadian maraq niki, araq soloq sopoq dengan liwat, mun serminan kejadian nike, pada akhirnya mendekati dua orang tersebut saq tegetek. Dengan begetek kance saq tegetek. "Ya majnun, laisa fihil aql." Aqil ni. "Eh, dengan jogang saq ndeq naraq akal. Ape jaq poroq mete getek dengan?" Sirin pedasan siq dengan saq liwat niki, tinju tenendah. Muq akhiren Dengan jogang niki tebaraqan malik. "Ya Majnun, hal ta'rif man hadza?" Mum taon hai dengan ni, alladzi tadribu, saq mum getik. "Hadza maulaka," ye jari tuan meni, saq jari bebasan, jari orang yang merdeka dari budak. Ye ajah mengaji, ye jari guru, maka em ndeq naraq adat, em sampe-sampe miaq getik beliau. Sohan dengah kalimat niki, dengan mabuk niki langsung sadar seketika, endeng maaf, sujud minta ampun. Meno entan tegetik, meno entan tehine, beliau ndeq naraq bae taoq yaq sili, yaq menggah, yaq ngeremon, ngerunyam, tinju dengan mabuk. Setiap pukulan yang dia pukulkan kepada beliau, ternyata dia selalu mendengar kalimat, "Allah yarhamuh, Allah yaghfiruh." Semoga Allah merahmatinya, semoga Allah mengampuninya. Ye mun dengah selame getik dengan niki siq dengan jogang tersebut, langsung ngen berucap dengan jogang ni. "Mum maapa kapendeq, muk maapa nem? Tetapi ketika aku memukul engkau, setiap pukulan yang aku pukulkan kepada engkau, engkau hanya mengucapkan kalimat-kalimat baik, tidak pernah mengucapkan kalimat tercela di lisan engkau, wahai maulaya, wahai tuanku," ni dengan jogang niki. Tejawab siq dengan nike, "Berembe entan kiaq mele ucapan kalimat-kalimat keburukan, kalimat-kalimat tercela eleq dalem lisan, sementare dengan pukulan, hinaan, cacian yang engkau timpakan kepadaku, itu menjadi syarat sebabnya aku masuk ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Subhanallah. Kesabar. Mangkin tuan guru maraq meno jaq. Laguq deh, guni pasti kurang ajar. Ndeq naraq adat dengan alim, guni maraq menike kan? Nah, mudahan ndeq terjadi memang. Susah, teprenget laun ni. Bahaya nike jaq. Tetapi berbeda dengan beliau yang benar-benar, berarti hikmahnya adalah setiap nikmat itu tidak pernah hanya berbentuk nikmat berupa kesenangan dunia semata, tetapi balak itu merupakan nikmat. Hakikat nikmat. Laguq jarang tao bait hikmah maraq niki. Aruat sakit hati. Aduh. Aduh, ni kelinggitan, ai, agama ina. Sambil rukiah wah jari nah. Uduq den tao, ala bizikrillah tatmainnul qulub, ni. Den ini wasilah. Sulit dah. Kembeqn sulit? Karena dari awalnya kita tidak pernah mendidik nafsu kita agar timbul yang namanya nafsul mutmainnah, yang selalu kita impan, rabuk, bit beng kakenan, bilang jelo, bilang malem, bertahun-tahun sampai puluhan tahun umur. Enggak, nafsul ammarah bisu, wajar jarin sekali gedek, ndeq mungkin sekali tiaq gedek langsung tiaq baca zikir, langsung tiaq tenang. Ye penoq lalo perika ket masalahan. Ye penoq lalo bereng leceng, ndeq mungkin jelep-jelep. Bukan berarti Quran itu lekak. Kadang ye niket musibah, maka ndeq naraq bae taoq teijabah, padahal ye jelas hadis, ye jelas Al-Quran firman Allah, mumbe dong buktin uwah bacen, uwah gawe ndeq naraq bae taoq mauq idap rase. Bukan itu yang bohong, tetapi kita yang berbohong eleq dalem diri. Berembe entan berbohong? Raos doang masalahan. Mele surge laguq besiaq dong poroq ke semeton. Ndeq nyaq jari, wah, ye dengan lekak nike. Tetu-tetu lekak, wah. Mele mauq mutiare laguq menghayal. Ini. Hayal doang. Lanjut. Kama qala Allah Ta'ala, "Wallahu yuhibbus sabirin." Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mencintai orang-orang yang bersabar. Sabar niki araq telu tingkatan. As-sabru ala aujuh. Ada beberapa bentuk. Saq pertame, sabrun ala taatillah, sabar dalem taat kepada Allah. Saq kedue, sabrun ala maharimihi, sabar menjauhi ape saq telarang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelun, sabrun alal musibah, sabar menghadapi musibah. Telu jarin bentuk sabar. Saq pertame, sabar dalam bertaat kepada Allah. Kedue, sabar menjauhi larangan-larangan Allah. Ketelun, sabar eleq musibah. Selapuq saq telu niki bilang jelot bakat. Bilang jelot yaq mauq, bilang detik mauq, bilang menit mauq, bilang jam yaq temauq eleq telu perkare niki. Sudahkah kita bersabar dalam taat kepada Allah? Sampai sabar, tahan diriq, ndeq ngerunyam ngeremon, nike pun taat kepada Allah. Adeq saq tedoq aran lisan, tedindeq penoq lawan nyucuk, cuk, cuk, cuk. En mate tepinaq due penenteng niki kiri kanan, araq due jumlahan, kentok araq due jumlahan kiri kanan, terus biwih araq sekeq. Adeq saq penoq-penoq entat yaq serminan segale sesuatu, segale sesuatu saq mut serminan, mut bait iktibar pelajaran dari kekuasaan Allah. Sere penoq maut pelajaran, sere penoq maut hikmah. Kentok adeq saq penoq dengah nasehat, dengah firman-firman dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq biwih araq sekeq, ndeqen penoq raloq raos. Ye kene nike. Adeq saq penoqan ngengat, penoqan ngendeng, sekediq unit ngeraos. Berarti maksudnya sabar. Baruq ndeq tontoq sabar, wah. Bedoen due, anu, sebiniqan, selakiqan, sabar, meno. Op, juluq ndeq mele. Nah, bede len pelai niki, nggih. Wah, bedengah uwiq tiang. Iye siq. Keleleq sekediq. Mukarram, nggih, basen beliau ni. Mukarram Tuan Guru niki, niki tokol kecentang due. Pire sebiniqan? Sekeq. Oh, ndeq mam bedoe sebiniqan pelungguh. Anda ini belum punya istri. Yo, nunasan, ndeq kene menjorak bae aneh. Ndeq man paham tiang, serius ndeq paham maksud kan. Ndeq mam bedoe istri pelungguh Mukarram. Lamun due pun ndeq man. Lamun bedoe telu barulah sah tiang pelungguh samin punya istri. Lamun sekeq berembe iswan. Lamun due istu. Kalau tiga istri. Ye ampun sah. Bener. Wa inda sadamat, wa inda sadmatil ula. Saq paling penting nendah sabar niki leq embe, ndeqen sabar leq taat doang, ndeqen sabar untuk menjaga maksiat, ndeqen sabar leq musibah doang. Tetapi yang paling utama juga sabar itu kapan? Ketika pertama kali terjatuh kedatengan, tedatengan, tetimpa isiq musibah. Mbe taoqn biase? Kematian. Awal mulai tiaq bedoe musibah, ye paling penting taoq tiaq tetu-tetu bersabar, karena lamun awalen salaq, akhirnya akan binasa. Awalen solah, akhirnya akan husnul khatimah. Dendeqn sampe salaq eleq awal waktu tiang pelungguh samin terjatuh oleh musibah. Tetu-tetu entat ya berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman sabara ala ta'atillahi ta'ala, a'tahu Allahu ta'ala yaumal qiyamati 300 darajatin fil jannah. Likulli darajatin ma bainas sama'i wal ard. Pesan beliau, barang siapa yang bersabar dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauq 300 derajat. Di setiap derajat, jarak kebelo derajat saq sekeq niki antare bumi kance langit. Faman sabara ala maharimillahi ta'ala, a'tahu Allahu ta'ala yaumal qiyamati sab'umi'atin, ndeqen sab'umi'ah, sittumi'ati darajatin. Kullu darajatin misla ma bainas samai was sabi'ah wal ardis sabi'ah. Barang siapa hai-hai saq bersabar, jagaq saq aran maksiat, menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauq 600 derajat. Setiap derajat beda maraq saq pertama baruq. Lamun niki setiap derajat niki jarak jaoqn antara langit saq kepituq kance bumi saq kepituqn, seren belo sekeq derajat. Muq malik 600 derajat. Muq dengan saq bersabar dalam musibah, menghadapi musibah, salah satu maraq kematian, kedua musibahan fitnah, ketelun dengki, musibah doang niki, keempat musibahan dicela, dimaki, ndeq tedemenan isiq dengan, bersabar itu adalah musibah. Tiba-tiba telang kepeng, tiba-tiba telang montor, tiba-tiba selakian merariq teduk-teduk meno. Ya termasuk niki, ndeq munafik tiang, ya termasuk musibah nike. Dengan sabar eleq musibah niken, mauq musibah seperti kematian, mauq derajat 700 derajat. Muq kebelo derajat, sekeq derajat, setiap derajat niki langan arsy sampe bumi, berembe kebelon arsy ojok bumi, wallahu a'lam, berjuta-juta tahun cahaya, sekeq derajat, muq derajat kedua malik meno ketinggi taoq. Jari wajar tetu basen ulama-ulama. Ndeq kape yaq ngebela niki, memang bener pada hakikatnya. Itulah sangat luar biasanya bendera Siti Fatimah. Sehingga saq beleq laloq derajat. Laguq mun bau jaq boyaq saq surga saq lenan, biane dakaq ndeq langan nike meno. Penoq mun pahala beliau, bahagia jarin sore niki. Mudah-mudahan beliau tekicanan sehat. Tekicanan jodoh base. Sanggup, Empuk, bejodoh? Sehat, dia cukup niki luar biasa. Istiqomah dalam beribadah, taat jok neneq, wah mangkin cukup wah niki, nggih. Mudah-mudahan tekicanan lamun dateng ajal, ajal niki tekicanan lamun dateng ajal suatu saat husnul khatimah. Selapuq tendah ndeq mele beliau doang, tiang pun mele kendah. Bareng-bareng nggih. Al-Fatihah. Siratal. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، dan diriwayatkan dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, يقول الله تعالى، Allah berfirman, ما من عبد نزلت به بلية، tidak ada seorang hamba yang ditimpa musibah, manik Allah leq dalem hadis kudsi. Ah, melenten baik dapur ni. Selama gati kelewik ni. Nggih, lanjut. Tidak ada seorang hamba yang ditimpa musibah, فاعتصم بي، kemudian dia berlindung kepadaku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, إلا أعطيته قبل أن يسألني، kecuali yaq kebeng sendeq neman, yaq ngendeng ojok aku, manik Allah. Mbe kira-kira ciri-ciri niki dengan-dengan saq tetu-tetu sabar? Coba mangkin, lamun nike bedoe musibah, berpegangan juk neneq. Masa kendeq berpegangan, sabar kuah ni juk neneq ni. Wah ngendeng, uwah kalau tebeng, ndeq iye nike. Saq mbe dengan-dengan saq tetu-tetu reda, tulus, ikhlas, tanpa tapi, ye maksud ten. Lamun tiap masa masih ngerunyam ngeremon, boyaq pembenaran di dalam diri kita atas suatu musibah, suatu kecelakaan, suatu cobaan, suatu ujian, masih doang boyaq pembenaran, adeqn saq merase diriqn niken salaq atau merase diriqn meni meno, wah. Ndeq ie dengan nike. Dengan saq tetu-tetu, wah, tulus ikhlas dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqman yaq ngelakoq, ndeqman yaq ngendeng, langsung yaq tebeng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mase nyaq lekaq neneq, mustahil saq lekaq niki kita, ate, jiwe, napsu saq araq eleq dalem diriqte. Kelelah, keberharep, ie memang manusie, ndeq tebeng laguq siq neneq, bukan berarti hadis niki bohong. Ini bae lekaq hadis, jaq ite saq lekaq. "Wastajabtu lahu qabla an yad'uwani," dan aku akan mengijabah, yaq kabulan sendeq teman yaq bedoe, manik Allah leq dalem sebuah hadis qudsi. "Fayajibu 'alal 'aqili," maka wajib bagi orang yang memiliki akal. Bedoe akal, selapuq bedoe akal. Dengan saq bedoe akal, wajib pen. "An yasbira li bala'in," sabar eleq musibah. "Wala yashku," adeqn bae saq dendeq ngeremon, ngerunyam, berkeluh kesah. "Fayanju min adzabid dunya wal akhirah," maka orang tersebut akan selamat dari azab dunia dan akhirat. Terakhir, qalal Junaidi al-Baghdadi rahimahullah, Imam Junaid al-Baghdadi menyampaikan, semoga Allah merahmatinya, al-bala, ujian, cobaan, musibah, bala sirajul arifin, bala itu merupakan pelita, penerang bagi orang-orang yang arif. Napi kenen orang yang arif? Orang yang mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn yaq jari dengan arif lamun yaq ndeqman mauq cube. Ndeqman yaq jari dengan beriman, dengan arif mengenal Allah, lamun yaq ndeqman tejatuhan saq aran musibah. Dengan saq ndeq tejatuhan musibah dari setiap 40 jelo, basen Ad-Dhahhak niki nggih, barang siapa di antara tiang pelungguh samin, semua orang, selame 40 jelo ndeq naraq mauqn musibah, ndeq naraq mauqn kesedihan, ndeq naraq mauqn cobe, maka dia tidak ada kebaikan di sisi Allah. Harus tetiaq mauq balaq. Wajib tetiaq mauq balaq. Ingat, balaq itu bukan berarti bencinya Allah kepada tiang pelungguh samin. Akan tetapi, orang yang mendapatkan bala adalah sirajul arifin, pelita bagi orang yang mengenal Allah. Wa yaqdatul muridin, dan menjadi pengingat bagi orang yang menginginkan Allah. Wassalah al-mu'minin, dan menjadi perbaikan bagi orang-orang yang beriman. Lamun yaq ndeq tebeng cobe, ndeq yaq tobat, ndeq tebeng cobe, enggak tahu diri. Makanya Allah selalu memberikan bala kepada orang-orang yang beriman. Kenapa? Karena Allah ingin orang tersebut kembali kepada, ya, masalah nike. Wa halakul ghafilin, dan musibah, cobaan, ujian tersebut adalah penghancur, pembinasa bagi orang-orang yang lale. Lamun lale jaq beduit musibah, ndeqn ape tesayang isiq Neneq, melainkan memang akan dihancurkan oleh Allah. Singan saq lalai. Wala yajidu ahadun halawatul iman hatta ya'tihil bala. Tidak ada satu orang pun yang akan menemukan manisnya iman sehingga dia ditimpa oleh musibah. Lamun ndeq wah mauq musibah, ndeq yaq taon idap rasen manisnya sebuah iman di dalam hati. Berembe idap nikmat iman no, lamun yaq ndeqman mauq musibah. Harus jari mauq musibah. Jangan lari dari masalah, hadapi masalah, tetapi jangan cari masalah. Lamun sengaje boyaq masalah jaq susah, ndeq ie entan niki. Orang yang tidak dicari, orang yang tidak mencari masalah, tetapi mendapatkan masalah, itu berarti Allah lah yang mengirimkan masalah tersebut agar orang itu bisa merasakan manisnya iman. Dengan saq bedoe masalah, dengan sengaje boyaq masalah, orang tersebut memang diturunkan masalah untuk menghancurkan orang tersebut. Embe toq buktin? Sengaje ngerampok, bilang jelon ngerampok, maling, muq tematiqin langsung leq sedin rurung. Berarti musibah itu bukan kecintaan Allah, melainkan kehancuran bagi orang tersebut. Ya ampun, dendeq boyaq masalah, tetapi ketika ada masalah, jangan lari dari masalah. Harus setiap bersabar. Wa yardha wa yasbir. Kemudian orang yang dijatuhkan musibah saat itu bersabar dan rida atas ketentuan Allah. Ah, iya, wah nike tetu-tetu tiaq tepetaeq derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya wah engkah tenggih. Nah, mudahan tekicanan afiah, taufik. Dengan taufik tersebut tiang pelungguh sami tao tiaq syukurin, tao tiaq gaweq amanah taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya adalah tebenget kekuatan yaq gaweq ibadah.